Айтың, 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 айтың. Еттік күннен кейін, Құдайым тағыла, жанды танасыны алдыға жүгер екен. Үнсан вафат еткеннен кейін. Вафат еткеннен кейін. Олмыс, жетміс, жетсен екен бірге яшадың. Қаны, сен мені олымда аршы аладайы, некен танаң нема болды. Барысындай, ешкіден кіріп тұрып, ей мені назық тәнім, хал үңні чек болды бүкін. Чын қаламдық қошларың, қолды самандық сарғайып. Қайда қолды бағырағы, мал мүлкі рызғарың, дүнияны арзусыдан сен мұптала болдың бүкін. Балам дедің, чаққам дедің, розғарым дедің, ақыбат яткен жайың, шөл болды нашар айладың.